Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Pemerintah meminta warga untuk kada pulang kampung di Lebaran Idul Fitri 1442 Hijriah untuk menghindari pencemaran COVID-19. Namun adanya aturan yang dikeluarkan pemerintah mulai tanggal 6 hingga 17 Mei 2021 tersebut berimbas pada bubuhan supir angkutan kota nang sudah kada bisa menjalankan aktivitasnya mengantar penumpang ke kabupaten atau kota nang ada di banua. Pemerintah meminta warga untuk kada pulang kampung di Lebaran Idul Fitri 1442 Hijriah ini. Tujuannya untuk menghindari pencemaran COVID-19. Namun adanya aturan yang dikeluarkan pemerintah mulai tanggal 6 hingga 17 Mei 2021 tersebut berimbas pada bubuhan sopir angkutan kota, sehingga bubuhan sopir angkot sudah kada bisa menjalankan aktivitasnya mengantar penumpang ke kabupaten wan kota nang ada di banua. Halik, sasorang sopir taksi jurusan Amuntai, Kabupaten Hulu Sungai Utara, wayah ditakuni Prima TV tengah hari Sabtu, 1 Mei 2021, mengaku sudah mendengar adanya larangan pemberlakuan mudik bagi warga nang hendak ke beberapa kabupaten wan kota di banua ini. Padahal di wayah mendekati Lebaran, biasanya penumpang sangat banyak. Hari-hari terakhir Ramadan mendekati Idul Fitri inilah, ujar Halik, menjadi hari nang dinantikan bubuhan supir karena penghasilan sedikit meningkat hingga dapat memenuhi kebutuhan keluarga. Namun dengan adanya larangan mudik tersebut menjadikan bubuhan supir kadada aktivitas atau menganggur, apalagi dengan menutup pintu keluar masuk antar provinsi Kalimantan Selatan secara kada langsung telah membunuh mata pencarian bubuhan supir. Halik berharap adanya pertemuan bubuhan supir dengan pemerintah agar diperoleh solusi mengenai nasib mereka. Kita kalau nya ditutup tuh kami sangat keberatan banar itu, karena masalahnya usaha kami ini apalagi kalau nya ditutup masalah nang hari Lebaran. Nah, rencana ada nang bepandiran kena bagian organda akan dikumpulakan dulu. Nah, ya apa caranya sekira bisa kami jalan. Masih simpang siur kah jar, Man, anu kabarnya, Man? Kalau kabarnya masih simpang siur tuh antara positif atau kada, antara tanggal 5, tanggal 6 tuh kan dilarangnya sama sekali. Kalau kabarnya tuh sebagian ada yang madahkan boleh. Artinya tanggal 6 tuh kan untuk wilayah apa kabupaten kan. Kalau antar provinsi anu itu yang tidak boleh jar. Nah, ini aja orangnya kada ada, tumpangannya sunyi banar. Heeh. Apalagi mun ditutup kena lah. Apalagi ditutup, habis ai. Kada ada usaha lagi. Untuk nang tahun ini apa lagi? Harapannya kami bisa jalan lah. Artinya menjelang hari Lebaran dengan sampai habis Lebaran. Artinya kami memohon, artinya supaya bisa jalan taksi antara kabupaten ini nah. Sementara itu, bubuhan supir berencana akan mengadukan permasalahan ini kepada pengurus organisasi angkutan darat atau Organda Kalimantan Selatan.